먼저 하나님께 감사를 드립니다. 세상에 많은 사람들 몇천, 몇십억 되는 이 인구 중에서 저희들을 이렇게 하나님 안에서 만나게 해주시고 또한 이곳에서 하나님을 찬양하는 무리가 있다는 것을 저희 봤을 때는 제가 해외 뭐 어렸을 때 좀 나갔던 그런 때에 아 그래요? 아 예. Nihin ni ah nan hmai ah hi bantuk ton ṭhannak caan kan hmuh caah tampi kaa lawm. A hlei i vawlei cungah hi zeitluk in dah minung kan tam ti nan thei cio ko lai te. Hi minung tampi lakah khin nanmah le kanmah hi bantuk ton khawhnak caan a kan petu hi Pathian a si. Nan cungah tampi kaa lawm. 아, 더 짧게 할게요. 아, 제가 예배를 드리면서 솔직하게 1%도 못 알아먹었습니다. Hman te ka chim si ahcun kaa pummi nazi pahnih chung kan i pum ko lai khin ka ka theihmi le kaa fangmi pakhat hmanh a um lo. 아, 근데 제가 또 저희 교회에서 지금 생각하고 있는 게 하나가 자기 나라 언어로 안 되어 있는 성경을 읽는 그런 부지, 분들이 있다고 들었습니다. I kan biakinn in kan theihmi cu Kawl Kawlmi lakah khin mah le holh tein khi Bible Bible ca ngei lomi khi an um ti thawng kan thei i. 그래서 저희가 창조교회에서 왔습니다. 분당에 있는. Kannih kan biakinn hi Changcho 교회 timi cu ser sermi biakinn timi khi si Changcho 교회 timi biakinn a kan si. 그 대한성서교회와 공회와 같이 여러분 종족을 위한 언어로 된 성경을 번역할 수 있도록 저희들이 3년간이라는 기간을 두고 저희들이 준비하고 있습니다. Kan biakinn hi kum thum chung khi Kawl Kawl Kawlram i ummi anmah le holh te i Bible nei lomi caah khin Bible tuah tuah piaknak khi caan kan lak khawh kan tuah piak khawh hna kum thum chung timhtuahnak kan rak nei ve. 네, 그 성경이 나오면 아마 제가 여러분을 이해 못하듯이 그런 것이 안 생기고 좀 더 하나님을 더 많이 알고 이해할 수 있는 그런 시간이 되지 않을까 생각이 듭니다. Hi bantuk thil kan tuahnak ruang hi Bible hi rel ve hna seh Pathian dawtnak hi thei ve hna seh ti ti khi kan duh piak hna ruang kan tuah piak mi hna an si. 네, 우리나라도 옛날에 그랬거든요. 한글로 된 성경이 아닌 한문으로 된 성경, 영어로 된 성경 요새 읽고 있는 과정에서 하나님을 실제 저희들 하나님인지를 알지 못하지만 한글로 된 성경을 저희들이 접했을 때는 우리 마음을 하나님의 마음을 읽는 그런 시간이 되었습니다. Kannih Korea zong hi hlan lio kanmah le holh te khi Bible ca kan rak nai ve lo i mi tampi bawmhnak thawngin kanmah le holh tein khin Bible ca kan neih hnu in khin Bible kan rel i Bible kan relmi khi Pathian thinlung le Pathian nunzia kan relmi khi si a si tiin ruahchannak kan rak nei ve. 2018년 초반이 되면 아마 성경이 마무리되거든요. Kum thong hnih le kum 18 hmai kum kum chin ah khin atu kan tuah liomi Bible ca he Bible ca he chuak te lai kum thong hnih le kum 18 ah khin. 아, 그때 아마 저희 교회에서 여기 계신 분들 한 분 한 분에게도 전달해 드리고 Heran te si ahcun hika ummi member pakhat cio nan cung lawng khi Bible ca khi phawt khawh kan i zuam ve hna lai. 예, 대한성서교회와 같이 아마 그때 조친족 그 미얀마를 찾아가서 저희들이 전달할 계획을 가지고 Kan 있습니다. tuah piakmi hna anmah le an khuaram ah va kai khi kanmah kuṭan pek khawh kan va i zuam hna kan timhtuahmi si. 그 전에 저희들 참 기적적인 만남인데요. 우리 김용태 집사님과 통해서 몇 분을 알게 됐습니다. Kannih hi ka pahnihnak a dirmi a tho pa khi hika ka ka nu le ka nu khi nih an ti ṭhi pa si amah thawng hin hi nan mai pehtlaihnak kan ei hika hmun kan dirmi si. 그분이 어떻게 이렇게 조친족인지 저도 깜짝 놀랐고요. 우리 교회도 놀랐습니다. Nan sin kan rak phan tikah khi kan theimi nai cun kan mithmuh in kan hmuh tikah khin tampi khi kan khuaruahhar. 이게 다 하나님께서 여러분을 사랑하시는 그런 관계가 아닌가 저희들은 고백할 수밖에 없었습니다. Hi ka hmuhnak cun Pathian nih nanmah hi an dawt tuk hringhran dawt an dawt tuk hna ruangah hin hi bantuk hi hmuh khawhnak caan ṭha kan pe ti ka hmuh. 아, 이제 한국에서 오셔서 많은 어려운 상황이 있고 환경이지만은 그래도 하나님을 믿기 때문에 저희들이 하나님의 사랑을 느낄 수 있게 되고 저희들의 만남이 있지 않나 생각이 됩니다. Hi Korea ram nan um i harsa tampi nan ton ko lai nain hi bantuk ti nan ti khomi Pathian nih an dawt tuk hna ruangah le nanmah nih Pathian nan zum ruangah a si timi ka theih. 네, 하나님이 더욱더 여러분을 사랑하고 축복한 가운데서 정말 미얀마와 한국이 더욱더 좋은 나라, 하나님을 믿는 나라가 되었으면 좋겠으면 바람입니다. Pathian nih a kan dawt lai tu ni bantukin Korea le hei Korea le Kawlram khi cu Pathian nih thluachuah a thluachuah chinchinmi ram khi a si lai ti zumhnak ka ngei. 이왕 예배를 왔기 때문에 저희들이 찬양을 하나 준비했습니다. Aa pummi kan si ve tikah khin Pathian kha kan tuah kan nei ve kan sang ve ta lai.